batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Báiyain, gurufot asó de murubbi ókkol, juwan báiyain, bóinain. Ar de asé añára Rohingya zati, somoddar, demakdar, buzonor manúic, etará asó riya. Onorar áttor foti beggúnore salam. Ar de asé mozlum koumor babote baba sinta gorí zodi yíanolla buli onorare házar házar mubarakbad zanailam. Yar bade hoito saiyum de báiyain, ekkán Bangladecor hotá. Bangladecottu beci buzón sa, beci ehón mazé asé buzón sa de honnán. Ze niki Abu Ammar Jununi Hafizahullah, Rohingya mozlum koumor lidar, difai bainor de asé komandar. Ibare Bangladecot dóriyore kisímor kisímor ehón mazé zulum wagaira gorér. Iba honnúa Bangladecottu sinte beci bul gorér. Iba honnúa, iba hon manúic? Añára engori zulum gorér, añára dóriyore de beri lagar, hora lagar. Há? Í Bangladecottu beci sinte bul gorér. Sinte beci bul gorér. Kiyólla hoito saiyum de, 80-90 lak Rohingya koumor, 80-90 lak Rohingya koum aziya zulum hádde, Mog Bormar zulum hádde aziya 40-45 bosór foijjonto, 70-75 bosór foijjonto ektorfiya zulum hádde mozlum koumor uggúa lidar. Ibare mozlum koume Allar hañsé dorhás goijjé, dua goijjé, sogór faní felai. E sogór fanir bodola Allaye de asé Saudi Arob Mokkáttu aniyore de asé Rohingya koumolla buli difai lidar banaiyore aziya Arkanor mura bútore golai diyé de. E honikka hono kucúl gorí hono ainné de no. Honikka hono aziya bára gorí ainné de no. Honikka hono aziya kucíc gorí ero hono ainné de no. E mozlum koumor 75 bosór foijjonto zulum hádde mozlum koumor maa boinor sogór faní zoriya Allah kobul goríyore, Allaye de asé e Abu Ammar Jununire Saudi Arobottu banaiyore di beçaiye de Arkanor murar bútore. Aziya í no báfi Abu Ammar Jununi ibá honnúa, ibá ki manúic, ibá hottú aiccé de, ibá ki gorédde, yíanore báfa sinta no goríyore Yuhudi Nasara ókkolor hotá dóilleyo dóro, nasti ókkolor foisár lalose dóro, foisár lalose hoilé houk, iínor lalose dóro. Ei manúiccáre de tuáñra Bangladecor háre eéngori hoctho dór. Iín tuáñra ooin loi kélor fán noónne. Ibá Allah di beçáiye de mozlum koumolla. Iín tuáñra ooin loiyóre kélor fán noónne. Tuáñra ze manúiccáre zeto zulle zulum wagaira gorór, Tuáñrar honó hosúri nogoríyeré manúicoré ducí banaiyeré zetólla zai zulúm gorór. Ibá hon manúic tuáñrattú sinón sá bála gorí. Ibá aijja mozlum koume honó tuaiyeré ainné de noó, ibá Allah taala de asé, ítar sogór faní zuri Allah taala di beçáiye de manúic ibá. Háfezo, moulovi, alemo, Rohingya mozlum koumor de asé uggúa lidar ó. Allah taala banai diyé de uggúa lidar. Íbaré tuáñra eto dhoilla zulúm goittó gorór de yián tuáñra oin loi kélor. Zoli zaibagói fán lager attú Bangladec. Tura mura Allah taala icára der. Tuáñra fafor bodola de asé Allah taala icára der. Hodún masum ókkol hodún de asé iskul fuain mori gelgói, zoli gelgói, furi gelgói. Ín icára der de Bangladec sorkarore. Mamela aró ekkán dhoóñr asé. Tuáñra sóge nodehór, tuáñra fool ói giyógoi, tuáñra bút boni giyógoi, bekuf boni giyógoi Bangladecor sorkar. Tindha hottú age 76 mas 76 táikke Bangladecore. Tuáñra ín sóge nodehór. Tindha hottú 76 táikke mozbut hátiyar ógare zontorofati loiyóre Bangladecore hótom goríbolla. Ín tuáñra sóge nodehór. Tuáñrar musibotor ottór mazé tuáñrar fúañti sáñt dibou de, hañde hañt lagai sáñt dibou de, endilla uggúa maincóre tuáñra Yuhudi Nasara ókkolor hotá dóri endilla gorí zulum goródde. Tuáñra inor bodola nofaibá, en buzón niki? Há? Inor bodola nofaibá, en buzón niki tuáñra? Allar kuduroti loiyóre oin loi kélodde endilla hoór mamala tuáñra aiccí buzógoi, buzíyore zoldi Allar hañsé dua magiyóre manúic íbare rahái gorí do. Tuáñra oin loi nokélaiyó ar Allar loi mukabela nogoijjó. Ibá Rohingya iyé de asé, 75 bosór zulum háte maa boinor sogór faní zoriya Allaye di beçáiye de, ibá Rohingya miting gorí besara mocora gorí, ere honó tuaiyóre ainné goi de noó. Ibá Allah taala gafi deban di beçáiye de Rohingyalla buliyóre. Rohingyar sogór fanilla dua kobul óiyore Allah di beçáiye de. Tuáñra hé manúiccáre zendilla gorí zai zulum gorór, zendilla gorí nijjaton gorór, iín de asé tuáñra Bangladecor sorkar oin loiyóre kélor. Tuáñrare tin sairthá hottú Mog bage 76, mane 76 roiyé lesore gúradde, iín sóge nodehór. Bangladecore bage 76, mane 76 táikke de lesore gúradde, maribólla, háibolla, Bangladec gili félaibolla, sóge iín nodehór tuáñra. Buddhist ókkole eéngori 76 táikke de zontorofati loiyóre de asé Bangladecore gili félai félai sóge nodehór tuáñra. Há? Musibotor ottór mazé tuáñrar fúañti hañdá dibou de, tuáñrar fúañti sáñt dibou de, tuáñrare sáaijjo goríbou de, tuáñrare modot goríbou de, héndilla manúiccáre tuáñra, há? Endilla gorí nijjaton, endilla gorí zai zulum goródde yián tuáñra oin loi kélodde noó niki? Musibot aibé, aiyér. Allah taala tuáñra añáre icára der tuáñrare. Toóu zodi nobuzíle tuáñra de asé, ó din íbare entezar goró, zibá niki tuáñrare Allah taala dóngco goríbou de din íbare entezar goró. Yián hoiyúm bái, yián Bangladecor sorkare lottofán gorí de asé yián, e video foóñsai diba, clip gán foóñsai diba. Yián hoiyúm bái, onora buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu.